Kirtan Vananatan Pano Premamritam Manidhi Dhira Dhira Jana Priyau Priyakarau Nimastanau Pujitau Sri Chaitanya Kripaharam Bhubi Bhupa Aravahantarakam Vande Rupa Sanatanam Raghujatam Sri Jiva Gopalakam Krishna Kirtana Vananatana Param Premamritam Manidhi Dhira Dhira Jana Priyam Priyakaram Nirmasalau Pujitam Nana Shastra Vicharanam Sunam Saddharma Samastapakam Lokanam Hitakarinam Tribhumane Manam Saranyakaram Nana Shastra Vicharanam Saddharma Samastapakam Lokanam Hitakarinam Hare Krishna. Hare Krishna. おはようございます。おはようございます。Radhika Raman prabhu class しますか？はい、ラディカラマンプラブですけど、いらっしゃいますか？ラディカ様来ました。はい。じゃあ、今日はイスコンのカメラが見えますね。治りましたか？はいはい、大丈夫です。はい、ありがとうございます。いえいえ、はい。では、ジャラダマダバお願いします。Achita was here, right? It's different. Not Achita. I'm blind. Another, there's a sweet for you. Sweet. Okay, okay. Hare Krishna. Hare Krishna ラディカプラブ。Hare Krishna。ありがとうございます。では、ジャヤ
Gopi Janavala Gopi Janavala Yashoda Nandana Yashoda Om Agyanatimirandasya Ganam Jana Shalakaya Chakshumuditam Jena Tasmai Sri Guruve Namaha. Yamanachi, Madhu is translation. Madhu is translating. Yes. So let's do the English all at first and then everything Japanese, right? Yes. And we are at the 6th canto, chapter 3, text 13. はい、そうです。Yo nama bhirvachi janam nijayam badnati tantriami vadami virgoha yasmai balim ta ime nama karma nibanna badnaschaka chakita vahanti. Yo nama bhirvachi janam nijayam badnati tantriami vadama virgoha Tasmai balim ta ime nama karma nibadna badnaschakita vahanti. Anybody wants to try? Yaha, he who, nama bihi by different names, vachi to the Vedic language, janam, O people, nijayam, which has emanated from himself, badnati binds, tantriam to a rope, eva like, dama bihi by cords, gaha bulls, jasmai unto whom, balim a small presentation of taxes, te all of them, ime these, nama karma of names and different activities, nibandhna by the obligations, badha bounds, chakitaha being fearful, vahanti carry. Translation by His Divine Grace Srila Prabhupada. Just as the driver of a bullock cart ties ropes through the nostrils of his bull of his bulls to control them, the Supreme Personality of Godhead binds all men through the ropes of his words in Vedas, which set forth the names, the activities of the distinct orders of human society: Brahmana, Kshatriya, Vaishya, and Shudra. In fear, the members of these orders all worship the Supreme Lord by offering him presentations according to their respective activities.
Purport by Srila Prabhupada. In this material world, everyone is conditioned regardless of who he is. One may be a human being, a demigod, or an animal, tree, or plant, but everything is controlled by laws of nature. Behind his natural control is the Supreme Personality of Godhead. This is confirmed by Bhagavad Gita, where Krishna says, Mayadhyakshena prakriti suyate chacharacharam. Material nature is working under my direction, producing all moving and non-moving beings. Thus, Krishna is behind the natural machine, which works under his control. Apart from other living entities, living being in human form of body is systematically controlled by the Vedic injunctions in terms of divisions of Varna and Ashrama. Human being is expected to follow rules and regulations of Varna and Ashrama, otherwise he cannot escape punishment of Yamaraj. The point is that every human being is expected to elevate himself to the position of a Brahmana, the most intelligent man, and then one must transcend the position to become a Vaishnava. This is a perfection of life. The Brahmana, Kshatriya, Vaishya, and Shudra can elevate themselves by worshipping the Lord according to activities. Sve karmanya birataha samsiddhim labhate naraha. The divisions of Varna and Ashrama are necessary to ensure the proper execution of duties and peaceful existence for everyone. But everyone is directed to worship the Supreme Lord, who is all-pervading. Yena sarvam idam tatam. The Supreme Lord exists vertically and horizontally. Otam protam. Therefore, if one follows Vedic injunctions by worshipping the Supreme Lord according to one's ability, his life will be perfect, as stated in Srimad Bhagavat 1-13. Ataha pubhir dvija shreshta varnashrama vibhagasha svanustitasya dharmasya samsiddhir haritoshanam. O best among twice born, it is therefore concluded that the highest perfection one can achieve by discharging his prescribed duties according to the caste divisions and orders of life is to please the Lord Hari. The Varna Ashram institution offers the perfect process for making one eligible to return home back to Godhead. Because the aim of every Varna and Ashrama is to please the Supreme Lord. One can please the Lord under direction of bona fide spiritual master, and if one does so, his life is perfect. Supreme Lord is worshipable. Everyone worships him directly or indirectly. Those who worship him directly get the result of liberation quickly, whereas the liberation of those who serve him indirectly is delayed. The words Nama, Bir, Vachi are very important. In Varna Ashram institution, they are different names: Brahmana, Kshatriya, Vaishya, Shudra, Brahmachari, Grihastha, Vanaprastha, and Sannyas. Vedic injunctions give directions for all these divisions. Everyone is expected to offer obeisances to the Supreme Lord, perfect, and perform duties as indicated in the Vedas. はい。日本語です。Yes. 翻訳。ありがとうございます。牛を制御するために、ちょうどお牛の鼻に縄を通してお牛を制する牛舎の魚舎のように、地上人格主神はベーダの中のお言葉を通して、すべての人類を縛っていらっしゃるのです。そのベーダは人類社会を区別する序列、ブラフマナ、クシャトリア、バイシャ、スユダラの名前と活動を述べています。異形の念でこれらの順列の人たちは全員が各地の活動に従って主に捧げ物を捧げて礼拝します。解説。この物質世界では誰であろうとすべてのものが条件付けられている。人間であるかもしれないし、動物であるかもしれない、人間であるかもしれないし、神々であるかもしれないし、動物であるかもしれないし、木や植物であるかもしれないが、すべては自然の法則によって支配されている。そしてこの自然の支配の背後に地上人格主神がいらっしゃる。これはバガバットギーター9章10節で確証されている。そこでクリシュナはおっしゃっている。物質自然は私の指
指示の下で動き、動くもの、動かぬもの、すべてを生み出している。このようにクリシュナは死の支配下で動く自然という機械の背後にいらっしゃる。他の生命体とは別にして、人類体系の生命体はバルナとアシュラマの区別という意味のベーダの命令によって組織的に投与されている。人類はバルナとアシュラマの規則原則に従うことが求められている。そうでなければ人はヤマラージャによる罰から逃れることはできない。人は最も知性のあるブラフマナへの位置へ自分自身を向上させることが求められている。そしてバイシナバになるためにその位置も超えなければならない。これが人生の完成である。ブラフマナーもクシャトリアもバイシャもシュードラも各自の活動に従って主を礼拝することによって自分たち自身を向上させることができる。バルナとアシュラマのこの区別は、すべての人にとって義務の正しい実行と平和的存在を保障するために必要であるが、すべての人は偏りなく存在なさる至上主を礼拝するよう命令されている。至上主は縦横無尽に存在し、故に自分の能力に応じて至上主を礼拝することによって、ベーダの教えに従えば、人生は完成される。シュリマダ・バーガタム1巻2章13節に述べてある。王二度生まれるものの中で最高のものよ。故に結論を言えば、人が達成できる最高の完成は、カーストの微分と人生の区分に従って、己に定められたダルマを果たすことによって、主ハリに喜んでいただくことです。バルナとアーシュラマのすべての目的が至上主を喜ばせることなので、バルナ・アーシュラマ制度によってすべての人が神の家に戻ることができる。真の命令を受けて主を喜ばせることができる。そしてそのように実行すれば人生は完成する。至上主は尊敬されるべきであり、すべての人は主を直接的に、あるいは間接的に礼拝する。主を直接的に礼拝する人は、下脱の結果を直ちに獲得するが、一方、間接的に主に仕える人の下脱は遅れる。という言葉は非常に重要である。バルナーシュラマ制度において異なる名前、ブラフマナ、クシャトリア、バイシャ、シュードラ、ブラフマチャーリ、グリハスタ、バーナプラスタ、そしてサニアシがある。ベーダ、あるいはベーダ的教えはこれらのすべての区分に指示を与えている。すべての人はベーダ経典に示されているように、至上主に尊敬の礼を捧げ、義務を行うことが求められている。フィニッシュ。Om Ajnanatimirandasya Gyanam Janachalakaya Chakshurumilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namah. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Vancha kalpa turubhyascha kripa sindhubhyeva cha patitana pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhule Srimate Lokanatha Swami Namne. Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhule Srimate Bhaktivedanta Swami Namne. Namaste Saraswati Devi Guruvani Pracharane Nirvishesha Sunyavari Paschareshtarne. Yo nama birvachi janam nijayam badnati tantriyam ivadama vigana gaha yasmai balim ta ime nama karma nibandha badhas chakita vahinti. Just as driver of bullock cart ties ropes through the nostril of his balls to control them, the Supreme Personality of Godhead binds all men through the ropes of his words in the Vedas, which set forth the names and activities of distinct orders of human society, Brahmana, Kshatriya, Vaishya, and Shudra. In fear, the members of these orders of all worship the Supreme Lord by offering him presentations according to their respective activities. お牛を制御するためにちょうどお牛の鼻に縄を通してお牛を制する魚者のように、地上人格出身はベーダの中のお言葉を通してすべての人類を縛っていらっしゃるのです。そのベーダは人類社会を区別する序列、ブラフマナ、クシャトリア、バイシャ、スードラの名前と活動を述べています。異形の念でこれらの順列の人たちは全員が各自の活動に従って主に捧げ物を捧げて礼拝します。Hare Krishna. So we are at the part of
of this chapter where Yamaraj is instructing. You can, while in there. Yeah, there's a small little sin. You got it? Yeah, it's better, right? Okay. Where Yamaraj is instructing his bewildered servants about the understanding of Vaishnav culture, or the understanding of the appearances of those great devotees of Lord Vishnu. で、山ラジはここで、シュビシュヌの献身者であるそのバーシナバのカルチャーをがどんなものなのかということを教えています。And yesterday we heard from Sanjay Krishna Chandra Prabhu that it is explained the position of all the different demigods up to the Supreme Lord. で、昨日はクリシュン・チャンダ・プラブがデーバタたちの立場、そして思考主の立場について話してくださいました。So it's interesting that Yamaraj explains the hierarchy of transcendental dome, like, you know, the transcendental world, coming from the jivas up to the position of the demigods, up to the position of the Supreme Lord. And then ここで、ヤマラジはジーバからデーバタ、そして思考主に至るまでのさまざまな立場のハイラルキーについて語っています。And then, in the very next verse, he immediately gets down to business, explaining the very fundamental nature of material world. そして物質世界の、基盤となる物質世界の性質について、言及しています。And he gives comparison here that bull is an animal, very stubborn animal actually. Bull? Bull, yeah. Bull, yeah. ここではお牛、が例に挙げられています。Bullock cart is being driven by oxen, by oxes, by a male cow. で、お牛にその牛舎がお牛が牛舎を引っ張ると。In fact, I had a full year experience of dealing with ox every single morning, try to get ox on a road in Padayatra in America. で、私は1年、を通して毎日、アメリカのパドヤタラで、そのお牛をですね、歩かせることということをしていました。Sometimes it takes hours to persuade Bull to walk. He's so stubborn, he doesn't want to move. で、もうお牛がひとたび動かなくなると、もう時にはもう1時間とかもかかって、しまうわけです。また再びその動いて、歩き出してもらうためにすごく時間がかかったりもします。Bull is actually a very large cow and very heavy animal and moving with a great determination and a lot of times moving in its own places, like moving left and right. You have to constantly control Bull. で、オ牛というのは非常に巨大で、大きな動物で、あるわけです。で、この牛を正しいまっすぐ歩かせるにはもう毎瞬間のようにですね、もう常に、その矛先をコントロールしなければならないわけです。So in order to control that great animal, big and powerful animal,
the ring is being placed on most sensitive part of his nose. Like metal ring is being pierced through the nose. で、その、大きなお牛をコントロールするには、そのお牛の体の中の一番センシティブな部分を使います。それは鼻先であります。その鼻先に、リングをピアスのように通してですね、そこに紐をつけるわけです。In this way, the driver can control the motion of this animal. で、そのようにして動物の動きをコントロールするわけです。So here, Yamaraj is giving, he gives comparison で、 that このヤマラジはその牛に例えています。the basic tendency of the material energy is transient, means always changing. で、物質エネルギーっていうのは常に変化するので、そう、例えられるわけです。And all the animated living entities, the animals, the human beings, everything with jiva, with the soul in it, has a great tendency to be independent. で、この物質世界にいるジーバーは動物であろうと、人間、であろうと、非常に、その、人間や動物の体、動物 ?Animal and human being? All animated beings, all the animals, human beings, whoever have a soul, even trees. で、その、木も含めて、すべての、生命体というのは、魂が体の中に、体を持っている魂というのは、その生命体はみんな独立すると。そういう独立したい、自分勝手に何かをやりたいという傾向を持っています。I mean, it's hard to imagine how a plant can be independent or how a plant can exercise individual free will, but you can see that the plant grows also in direction, preferred direction, like towards the sun, for example. で、植物もその自由意志を持って、自由に意志するというものを持っているということは、その、ちょっと理解しがたいように見えるわけですけど、植物でさえも太陽の、明るい方に伸びていこうとします。Animals, they have to be caged. They have to be in a cage so they don't run away, for example. で、動物がもし、檻の中に入れられたら逃げられないわけです。If anybody has a cat, we understand that if we leave the cat too much going outside, the cat sometimes disappears for several days and doesn't even come back home. で、時々、猫を飼っている人はわかるかもしれませんけど、家から抜け出してですね、しまうと、2、3日帰ってこない時もあるわけです。And when children becomes teens, when they reach puberty, suddenly they start to exercise independence and freedom by confronting their parents and demanding their free will, exercising their free will. で、人間の子供で、あれば、思春期になれば、その、親の、言うことに、逆らってですね、自分で、何でも、自我が、芽生えてきてですね、自分の、考えで何でもやりたがるようになります。
So there is natural function of independence, natural function of exercising free will, but in a material energy, the free will is being exercised not in connection with the desire of the ultimate controller, the Supreme Lord. で、そのようにして、物質世界にいる生命体というのは、この自由意志、というのを、使う、そういうエクササイズを、するように、できているわけです。でも、その自由に、選択肢が与えられていると言っても、それは思考集の、支配下の下で、行われていることであります。In a material world, everyone is exercising their free will to gratify the material desire, to gratify the material senses. この世界にいる生命体は、その自由意志を、感覚満足を満たすために、使っています。To gratify the growth material senses, eating, sleeping, mating, defending. で、食べる、寝る、身を守る、生を営むという、そういう感覚的な快楽です。And to gratify the subtle material senses by being attached to one's mind or one's intelligence. で、心や知性を満たすという目に見えない、希薄な微細な感覚満足もあります。So, originally, actually, we decided to be independent from Krishna because we was envious of Krishna's superior position, being God and being most beautiful and being most attractive and have the most control over everything. で、私たち、というのは、思考主を妬んだ結果、この物質世界に、存在して、いるわけです。思考なる立場、その神としての、支配者、である彼に対して、そして最も美しい存在として、最も魅力的な存在としての思考主の立場を、妬んでいるわけです。Being close to Krishna, most intimately close, the living entity experiences very intense pleasure and ecstasy to just experience his identity being placed near Krishna and serving Krishna, this way expressing and exercising his most fundamental identity. で、思考主に近づけば近づくほど、その喜びというものが強烈に、なります。で、最も基盤となる思考主との関係、本来の立場を強く経験します。Because the deepest form, deepest nature of every jiva is to serve, to perform some kind of service and to love someone. で、生命体のその本質というのは、誰かに、使えることで喜びを得ることです。Everyone is looking for to love someone. 誰もが愛する誰かを求めています。And everybody wants to be loved also. でまた、誰もが愛されたいと思っています。Everyone wants to be taken care by someone else. で誰かから何ですか、
認めて、もらいたい。誰かから自分も何かしてもらいたいと、そう思っています。And when we in perfect condition, when we in perfect state, where we purely surrender everything to Krishna, when we don't think of anything else except acting as a servants of Krishna, pleasing him by performing various activities for his pleasure. で、sorry, I missed the first When part. when we are in a state where we surrender everything to Krishna, all our activities and Yes. time, もし私たちが完全にクリシュナに身を委ねたならば、そのwhen we surrender to Krishna, complete surrender to going Krishna, to some then, complete surrender, yeah, then then when we experience the totality of ourselves, to surrender to Krishna. When we do that, then totality って何だろう。 totality means everything, total, total, で、 subtotal. 完全、すべてを体験します。When the free will is exercised just to please Krishna. で、自由意志のエクササイズというのは、ただクリシュナを喜ばせることだけに使われます。Suddenly we start to feel natural affection and love for Krishna. で、自然なクリシュナへの魅力、クリシュナへの愛情が湧いてきます。And that affection and love comes in different ways, in different forms. で、いろんな姿、いろんな形でやってきます。And there are many different ways how Krishna reciprocate back and taking care of us. で、 Make いろ us んな形で feel, クリシュナを愛することができて、そして、クリシュナもいろんな形で私たちの愛に応えてくださいます。he provides for us the transcendental security. He takes care of us. で、超越的なそのセキュリティ、なんて言えばいいんだろうな。This way, Jiva feels confident and naturally feels experiencing himself in perfection. で、超越的なクリシュナの愛情というか、そのクリシュナからのその保護というものを与えられることによって、深い安心感を覚えます。And when the Jiva soul when he opens his eyes and look at Krishna, then the reflection between God and the Jiva is also ideal. で、reflection between the Jiva between the super soul and soul, between Krishna and between living entity and Krishna. The eye contact, when we gaze, when we look upon Krishna's eyes, Krishna looks back to us. で、私たちがクリシュナの目を見ると、クリシュナもそれに応えて私たちを見てくださいます。And we, even when we living in the temple and when we experiencing association with the deity, sometimes we have those moments when we look at the deity and the deity is looking back to us. And there's a very amazingly beautiful, attractive moment. で、時にはそのディーティを見つめると、ディーティも自分を見つめ返してくれます。見つめてくださいます。And there's no any feeling of any stress, anxiety. There's no feeling of any need of anything else. There's no any desire beside that we experiencing something very beautiful, something very attractive, something very ecstatic. で、非常に喜びに満ちた瞬間、その美しい瞬間
というのは、その喜びにあふれている瞬間というのは、何もそこに、期待や足りないものというものもない、全く汚れのない状態であります。And this way, the devotees, in association with Krishna and association with the devotees, pure devotees of Krishna, that experience, that life is perfect. It's transcendently ideal. で、そのような、状態経験というのは、超越的で、完璧な、完全な状態であります。And the nature of that motion, of that pure devotional service, motion of that transcendental atmosphere is described being always expanding. It never stays the same ecstatic. It always becomes more ecstatic. There is always this infinite regress of more ecstasy, more power, more wonderful experiences, the spiritual energy expanding infinitely forward. で、そのような状態に、あるとき、そのような状態で、献身奉仕を捧げているときっていうのは、その状態、その純粋さ、その喜び、というのは、そこにとどまり、その同じ状態にとどまっているということは決してありません。常に、広がり、増え、無限に、広がり、無限に、増え、続けていきます。And this wonderful experience is there until the jiva, the living entity, look it upon himself instead of looking upon Krishna and say, thinking, Krishna is getting all the attention. God is getting most love from everyone. And everybody is just doing things for him. And nobody is doing anything for me. And he start thinking, I want to also experience situation when I can be in control of something, and when I can be served by others, when I can be also loved by others exclusively. Me and mine. The concept of me and mine suddenly kicks in, and that jiva suddenly is not qualified no more to be the intimate associate of Krishna. で、生命体が自分とか自分のとかっていう、利己心に駆られた時っていうのは、もうクリシュナとのに仕えるという、そういうその関係、そういう状態から離れて、しまいます。And then the great descent, the declining journey of the jiva going through the thousands of lifetimes of rebirth, falling from the situation, ideal situation, and going through the experiences through his false ego, experiences of various materialistic situations. で、そうすると、ジーバーはもう何千回もその生まれ変わりながらですね、その、体を通じてその神への愛というものを経験しようとさまよい、むさぼり、歩き、続けることになるわけです。Krishna is very kind. He's so compassionate that he designs a perfect environment where jiva can also experience his temporary supremacy, temporary control over things. で、クリシュナはジーバーがその一時的なその支配者を経験できるように、完璧な手はずを
を私たちのために、そのジーバのために整えてくださっています。A perfect copy of the original thing. で、本来のものの、まあ、完璧なそのコピー、まがいものを作ってくれます。We describe, we hear in descriptions how the original spiritual world is reflected into material world, and everything which is found in the spiritual world in its pure essence is being found in material world in perverted reflection. で、本来、まあ、完璧で、その完全に純粋な存在、状態で、ある、まあ、スピリチュアルワールドに、ある、ものがですね、この物質世界に歪められて、映し出されます。That accounts for the objects, which are the very variety of objects in spiritual world, the environment, the houses, the beautiful landscapes, the opulences of the spiritual world in terms of architecture and arts, and then the living entities and the way of relating, how the living entities in the spiritual world relate to each other, relate to Krishna, all that it found its own reflection, perverted reflection in the material energy, material world. で、精神界にあるさまざまなその多様性、家や環境、自然、の美しさ、いろんな人間関係、そういったすべてのものがこの物質世界に、歪められて、映し、出されています。We also have beautiful things like beautiful buildings and beautiful architecture. We find so many beautiful things in nature. で、この世界にも、まあ、たくさんの美しいものを、見出すことができます。美しい、建築、ビル、自然、など。We also find a beautiful phenomena of nature itself. Sunsets, sunrises. で、日の出や夕日などのような、まあ、美しい、光景を見ることもできます。The blossom season in Japan, for example. Everybody worships blossom season. でその、まあ、花咲く、まあ、季節を誰もが尊びます。And we can go on and on of all the different beautiful things in material world, but the nature of those beautiful things in material world in distinction to spiritual world is that everything in the spiritual world is eternal. It stays that way. But in the material world, everything is temporary. Everything declines, decays. It changes. で、その物質世界にも、まあ、様々な美しいものはあるんですけど、本来のスピリチュアルワールドの美しさのその違いというのは、すべて、この世界にあるものは、儚く一時的で、あるということであります。スピリチュアルな世界にあるものは、すべてが永遠であります。And we can imagine that from the highest order of spiritual transcendence, the Goloka Vrindavan, through the Vaikuntha planets, and Brahmaloka, and Dhruvaloka, and higher planetary systems, middle planetary systems, and lower planetary systems, the orders of those existences, it comes from the perfect order, transcendental order of Goloka Vrindavan, through the Vaikuntha Loka order. And through those other places, the order changes
And gradually there is exercise of more independence and less attention and surrender of the Supreme Lord, up till to the material world where most of the attention comes to the sense gratification of the living entity and minimal amount of attention to Supreme Lord. 精神界のその、思考なる場所であるそのゴールカブリンダーバンからその、思考の領域からですね、バイクンタそして、物質世界の、最高の領域、場所であるプラフマローカそしてその下にそのタパローカとか何ですかあとドゥルバローカですかがあってその下に、天界の惑星があって上位惑星があってその下に、中間の惑星があってその下に、低い惑星系、そして地獄の惑星系とこうあるわけですけどその上から下に下がれば下がるほどより思考集との関係がこう離れていくそして、より、感覚満足の度合いというものが強くなっていきます。And as the perfect relationship between the Jiva souls, the living entities, the intimate associates of Krishna, the relationship, the personal understanding of life, existing in a Goloka Vrindavan, through ゴードーカブリンダーバンに存在している、クリシュナと、魂のその最も親密なその関係があって、then that perfect form of personal relationship becomes less perfect when it went down to the material world. 完璧な関係の神との関係の形がその下に下がっていくごとに、より不完全さを帯びていきます。And becomes less personal and more impersonal, coming down to the material world. で、それはもっとより、インパーソナルに、より、何でしたっけ、more or less、personal, more impersonal. Yes. もっと個人的で、あるものがより、非人格的なものに、なって物質世界に、下がってきます。To the extreme that we know places where the living entity is exercising perfect impersonalism, complete denial of God. で、この物質世界っていうのは完全に神を無視した非人格的なインパーソナルなそういう立場であります。そういう関係の場所であります。It is interesting to note the birth of impersonalism. What is the moment when the first symptom of impersonalism is born? で、最初の非人格的、インパーソナリズムの兆候っていうのは誕生であります。And it actually comes from the denial of oneself in perfect relationship to God. When that jiva start thinking, I don't want to just serve Krishna. で、最初のそのクリシュナ思考集を拒否する、無視する。
At that moment, 否認、するというのは、私は神に仕えたくないという思いであります。at that moment, the jiva denies the existence of the Supreme Lord. So he look back, he show his back at Krishna. で、クリシュナに仕えたくないと、クリシュナに仕えるということを拒否すると。そうすると、クリシュナを後ろに追いやってしまう。ないがしろにします。But simultaneously, he also denies the equal amount of himself. で、同時に、自分自身も否定します。And to what extent he denies God, to that extent he denies himself. で、神を否認、認めない、度合いに応じて自分自身もに対しても認めない、拒否するようになります。And then he started a confused journey looking for pleasure and happiness in temporary things. で、そうすると、一時的なものに、喜び、を見出そうとするようになります。Looking for perfect relationships with other living entities. で、他の生命体と完璧な関係を結ぼうと試みます。Looking for pleasure and happiness controlling other living entities. で、他の生命体をコントロールしようとすることで、幸せになろうとする。And creating empires. Creating the what? Empires, like big kingdoms of power, like just Ah. become kings and controllers of the part of the world. And で、その王国、そのコントロール、支配する領域を持とうとする。try to enjoy the intellectual and mental power, becoming very smart and educated and influent and で、教育を、高い教養を身につけて、知的、なその、満足を得ようとする。But all that is basically simply defined as ahankara, false ego, because the original ego, which is naturally identity of me, Sachit Ananda Vigraha, the living soul made out of eternity and knowledge and bliss, that living entity serving Krishna, now he show his back to Krishna, he show his back to himself, and he would take a path, he take journey, looking for his own identity somewhere else, means false identity. He started looking for things outside of his identity, and he joined the world of false ego, world of ahankara. で、それは全部アハンカーラのなせる技で、あるわけです。で、そのアハンカーラの最初というのは、もともと永遠の喜びの思った完璧な知識、完全な知識に目覚めている、そういう魂の状態からですね、本来思考主に仕える自分の立場、その思考主というものを、拒否、無視することによって自分の本来の立場も無視してしまう。で、そうすると、その魂は今度はその外に、本質の外に、自分の立場を見出そうと一歩踏み出します。それがアハンカーラの領域に入るわけです。And
So, because the material world and the world of Ahankara is vast and so many, and basic tendency of the material world is independence, out of order, less discipline, and more exercising of sense gratification. It becomes very chaotic, and it becomes so much of things manifested out of order, wars, and fights between living entities, and mismanagement of intelligence and mental power by creating things which are destructive. で、そうやって、ひとたびアハンカーラの世界に、渦巻く世界に入ると、カオス、混沌とした状態の中に入っていってしまって、知性が混乱して、その高い知性、その能力を誤った方向で争い合うという方向で使うようになってしまうわけです。そしてさらに混乱を作り出す状況に自らを置くようになってしまうわけです。So Krishna mercifully, he understands that even in this material world where people exercising their freedom and their independence from God, they need something for those who are already on the way of coming back to Krishna, or they have a potential. He places the Varnashram Dharma system where it gives some kind of symmetry, it helps with some kind of order to help them to situate the jiva in a practicing mode, to start remembering again, because of experiencing so much pain and anxiety in material energy, that there is a way of coming back to Krishna. で、そうやってその物質世界で、その偽のエゴ自我によって、さまざまなその痛み、苦しみというものを経験、することで、本来のクリシュナのところに戻ろうとするわけです。そのためにクリシュナはまたその便宜もこの世界に与えてくださっているわけです。Like he created a distinction: Brahman, Kshatriya, Vaishya, Shudra, Brahmachari, Grihastha, Vanaprastha, Sannyasi. He creates those separate units, and he say to the jivas, find yourself, find your identity, and place yourself in those spaces, and start exercising regulation. で、そのために、バルナーシュラム制度というものを作ってですね、神の思考主のもとにまた戻れるように、そういう、計らいがなされているわけです。で、その中では、ブラフマナ、クシャトリア、バイシャ、シューダラという、それぞれ、立場を、それぞれのその立場に分けて、その、生命体が帰っていく本来のところに帰っていくための、過程としてその便宜が与えられているわけです。And through those placements, placing yourself as a brahmachari, as a sannyasi, as a grihastha, as a vanaprastha, through those places,
of being a Kshatriya, Vaishya, Shudra. Through those places, you can start again remembering that you are a servant of God, and you can exercise that identity of being a servant, serve Krishna, and enjoy that service to Krishna. で、そのようにして、生命体が本来のそのクリシュナに喜んでもらうためにクリシュナに仕えるという、召使いとして仕えるという、その本来の立場、役割、そこに戻るためのエクササイズとして、そのブラフマチャーリ、グリハスタ、バイシャ、ごめんなさい、バーナプラスタ、サニアシや、その、シュードラバイシャ、クシャトリア、ブラマナですか。そういったその、向上のプロセスというものを通じて、そういう本来のクリスチャンに仕えるということをエクササイズしていくわけです。We praying in the morning in Manasa Seva by the mercy of Krishna, by the mercy of our Guru, spiritual master, the Jiva soul start understanding that he is infinitesimal spiritual being completely apart from the subtle, from the growth in subtle material body. And that he serves the lotus feet of his spiritual master and disciplic succession and Krishna, and follow in footsteps of the gopis and Goswamis of Vrindavan. So we pray to again forget those placements of being, being Brahmanas and Vaishnavas. I mean, being Brahmanas, Kshatriyas, Vaishyas, and Shudras. Being Brahmacharis, Grihastas, Vanaprasthas, and Sannyasis. Remember, you can forget it. Krishna says you also, at a certain point, you forget that. You transcend that. And you start remembering that you are just a servant. And then we pray also in another prayer. I am not a Brahmana. I am not a Vaishya, Shudra, Brahmachari, Grihastha, Vanaprastha, Sannyasi. I am just a servant of the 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 lotus feet of Krishna. でそうするとですね、そこから今度はバイシナバとして、クリシュナに仕える、直接仕える訓練をするわけです。例えば、DT ウォーシップがそうですけど、DT ウォーシップをするのに最初に、まずその、クリシュナ、グルとクリシュナの慈悲によって、自分の本来の立場をクリシュナの永遠の召使いの立場であるということを思い出すと。そして、そこからその本来の立場でグルと通じてグルシに仕えると。そして、ブリンダーバンのゴーサミの足跡に従って、ゴーピに仕える。そしてクリシュナに仕えると。そういうことを訓練するわけです。そうするとですね、また、自分は今度はシュードラでもバイシャでもクシャテラでもブラフマナでもないと。ブラマチャリでもグリハスタでもバーナプラスタでもサニヤシでもないと。自分は永遠のクリシュナの召使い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 であるという、その、本来の立場というものをエクササイズするようになります。And Prabhupada says in the purport, the point is that every human being is expected to elevate himself to the position of Brahmana. This is the ideal, that the living entities should become Brahmanical, become Brahmanas, perfect beings. で、プラブパダは誰もがその
ブラフマナという、完璧な、存在状態、というものを、そうなるべきであると、そう言っています。And then one must transcend that position and become a Vaishnava. で、そこからその立場を超えて、超越してバイシナバになると。And come back again, just exercising his free will in direction of looking for how to please Krishna's senses. Not one's senses, but Krishna's senses. で、そして、そこで、新たに、クリシュナの喜びのために、すべてを行うという、そういうエクササイズ。And by the way of finding way how to please Krishna's senses. で、どのようにクリシュナの感覚を満たしたらいないのかということを、見出そうとします。In the material world, even if we practicing Krishna consciousness, we have to make an effort to looking for how to please Krishna's senses. で、物質世界で、そのどうやってクリシュナに使えたらよいのかということを見出すためには努力が必要であります。That platform does not come easy. で、そのポイント地点に来るのは、簡単なことではありません。I think that we all have to looking for that position. で、その立場を探し出さなければなりません。Because at that point, when we find the moment when we can please Krishna's senses and fulfill his desire, Krishna's desire, then we fulfilling our desires. And we fulfilling also, we also pleasing our senses in perfect way. で、そのクリシュナの感覚を満たすというところ、そこを見出せるところに来なければならないわけです。で、ひとたびそのポイントに来たならば、私たちの感覚もそこで完璧な形で、完全な形で私たちの感覚も満たされるようになります。So for now, we are sadhakas. We are practicing. 今私たちはその訓練する、しているその立場であります。And we still experiencing the perverted reflection of the relationship between us and Krishna in the spiritual world. で、私たちはまだ訓練の段階なので、本来の精神界でのクリシュナとの関係がまだ歪められた形で、経験しています。And even in relationship between devotees, we experiencing the perverted reflection experienced by pure devotees, spiritual world. で、精神界での、純粋な献身者とのその交際がまだ私たちはこの世界で歪められた形で、それを経験しています。We do, even in our situation, we exercising independence, looking for independence. で、その、クリシュナ意識のその修練、しているその環境内においても私たちはまた、何ですか、And with the independence, 自分の感覚満足というものを求めている、そういう状態であります。with the independence, it comes also, again, some traces of pain and turbulence in relationships, disagreements, symptoms of being envious, being jealous, want to still exercise one's desire for
name, fame, adoration, distinction, and profit. All these things are still there because we're still living in a material world and we have a material body. で、私たちの場合はまだ物質世界でまだこの肉体を持って、やっているので、妬みとか、何ですか、欲望とか怒りとか、そういうものに駆られて、その、なんだっけ、名声とか、地位とか名声とか、そういったものに、突き動かされて、いる状態であります。But then we can always take shelter of that platform of being a sadhakas. Then? Take shelter, take place of being sadhakas, being practitioners of Krishna consciousness. Take place, take shelter of that position. でもその、修行をし続けるという、そういう立場に居続けようとします。In that position, we don't know who we are perfectly. で、その立場だと、その段階だとまだ自分が本来誰なのかということがわかりません。And I also don't know who the other person is. で、また私は他の人が誰なのかということがわかりません。If I don't understand myself completely, I cannot understand completely anyone else. で、自分のことを完全に理解しない限り、他の人を理解することはできません。So this way, by practicing humility, by surrendering, by bowing down at the feet of the Vaishnavas, at the feet of the deities, at the feet of Guru, we have some chances of have some moments when we can see more of spiritual reality. で、バイシナバやグルや、そのディーティにひれ伏すこと、によって、その委ねる、クリシュナに身を委ねると。で、そういうことをしていく中で、一瞬でもその、スピリチュアルな真実、精神的なその真理というものを見出すことができます。We should forget about all the turbulences and differences we're experiencing in a community of devotees. Problems, personal differences, likes and dislikes. Forget about those. で、献身者のそのコミュニティの中において、これが好きだとか嫌いだとか、そういったいろんな個人の問題、いろんなその問題というものを忘れるべきであります。That's a perverted reflection of that variety of things manifested in spiritual world. で、それらはみんなこの物質世界に現れている、歪められたその形で映し出されたものの一部に過ぎません。Instead of paying attention to our sadhana, take shelter of being sadhakas. ですからそんなことを忘れて、サーダカに、保護を求めて、修行、自分の修練に、注意を向けていくべきであります。And moving in the direction of pleasing Krishna. で、クリシュナに喜んでもらうという方向に、進み出ていくべきであります。So I would like to stop right here. Thank you very much for the opportunity of us being able to speak on Srimad Bhagavatam and
express my personal realization and ideas, and I would like to ask if anyone have any comments or contributions, realizations. で、このシュリマド・バガバタムを語るという、そういう機会を提供してくださって、ありがとうございました。そして聞いてくださった皆さん、ありがとうございました。何か質問とかコメントとかありましたらお願いします。Yeah. We have depend on Krishna being very important chanting. You expert chanting. Can you explain chanting? Chanting. How? Nice and chanting. Hmm. This is our very important. Yeah. I don't think I'm an expert. I don't think no one is really expert in chanting. I don't think you can be an expert in chanting. Nitai Prabhu is asking, what is the ideal form of chanting? How we can improve our chanting, and how to find the form of chanting, define form of chanting, find perfection in chanting the holy name, which is the mission. Nitai Prabhu says, chanting is the mission. How can I increase the quality of my sadhana in chanting? で、チャンティングの質をどうやったらより良いものにすることができるでしょうかという質問です。I think it's like in a kirtan that when somebody leads a kirtan, he cannot lead the kirtan alone. He is dependent on the people who are in the middle of the kirtan chanting with him. Sorry. I'm giving like an explanation, right? I'm trying to say that it's like, imagine that someone who leads a kirtan, he needs to listen the other people chanting with him, and then the kirtan becomes very great. で、キルタンっていうのはそのリードしている人の声をよく聞くべきです。The kirtan becomes ecstatic because not of the person who leads kirtan, but because of the contributions of the other people chanting with you. で、そのキルタンをリードする人によって、キルタンがエクスタティック、喜びにあふれたものではなくて、みんなのその貢献によるものであります。So I think that the idea in this example is that we need to be connected to the heart of other Vaishnavas in order for us to be able to experience the sweetness of the holy name. で、主の聖なる皆のその甘さ、親密さを経験するには、他のバイシュナバたちのwe need we need to be connected to other Vaishnavas' heart. 他のバイシュナバのハートとつながる必要があります。When we try to just concentrate on chanting the holy name, even if we really try to concentrate hard and be disciplined. If it's only done yourself alone, without the mercy of the Vaishnavas, then the progress is delayed. で、バイシュナバの慈悲なしには成長というのは非常に遅くなります。Das. You know, Prabhupada, he's constantly keep repeating that you have to surrender at the feet of Vaishnavas. Reduce the influences of false ego. で、バイシュナバ、プラパダはそのバイシュナバにのレンゲルメアシに使えると、服従しなさいと、そう強調しています。それによって、偽のエゴを減少していくことができます。
I think that experiencing Sangha between devotees, chanting in bhajans and chanting kirtan together, and then when you chant japa, that is connected. It helps the japa to chant bhajans and kirtans with other devotees. で、他のディボティとバジャンやキルタンをすることによって、まあ、個々のそのジャパというものをより良くする、その助けになります。And it helps also to be present with the devotees, to chant together with the devotees. It helps if you chant your japa nicely. Backwards, interdependent. Kirtans become better if you chant your japa nicely, and your japa becomes better if you associating with the devotees in kirtan. で、より良いジャパをすれば、より良いキルタンができます。で、より良いキルタンをすれば、より良いジャパができるという、そういう、相乗効果です。Of course, there are also other disciplines, like Satsarup Maharaj was mentioning, wakefulness, clear pronunciation, attentive hearing, and looking for purity. These four things he was mentioning are very important. で、サツルパマハラジ、attentive wakefulness, attentive hearing, clear pronunciation. Point. で、サツルパマハラジは、その、はっきりと、発音すると。そして、注意深く聞くと。そして、clear pronunciation and attentive hearing and wakefulness. で、目覚めていること。And number 4, looking for purity in your chant. で、純粋さを見出そうとすること、見つけようとすること。その4つです。So these things are they will help greatly. But I think that the open heart, it's something which has to be given to us by Krishna. It has to be given to us by the mercy of the Vaishnava. Through the open heart can benefit another heart or open another person's heart. で、心を開くというのは、他の人の心を開くというその恵みがあります。心を開くというのがクリシュナからの恵みであります。Prabhupada mentions a lot of times that through practicing Krishna consciousness, there is a changes of heart. The heart changes from hard-heartedness to soft-heartedness. で、凝り固まったハート、心を柔らかくする。そして開くというのがクリシュナ意識の修練であります。And I think at that point, when your heart becomes soft, your japa becomes more ecstatic, or you can more become absorbed in your japa this way. で、ハート becomes soft, then japa become good. Yeah, when you feel mercy of the Vaishnavas, then your japa, the holy name, becomes also like blossoming inside of your heart. で、バイシャナバの慈悲によって、ね、ハートが、I'm sorry, by associating with the devotees, by getting mercy of the devotees. で、ディボティの慈悲によって、ディボティとのアソシエーションによって、For example, we used to chant japa in a temple room together. Devotees chant together. That's a very big, powerful thing, actually, to chant with another Vaishnavas.
で、まあ他のディボティ、バイシナバとチャンティングすることによって、then by feeling the mercy of other Vaishnava, by that personal feeling, the holy name will arise more and more in your own heart. Sorry, before I don't understand. I didn't follow you. Before you said. Basically, the idea is that we need association of devotees in order for us to experience the sweetness of the holy name. We cannot do it alone. その順番がちょっとよくわかんないんですけど、Sorry, I confused the Vaishnava mercy. By Vaishnava mercy, then open the heart, or open the heart. Then the heart changes from hard-heartedness to soft-heartedness, you know? By Vaishnava mercy. By Vaishnava's association. By Vaishnava association. で、Vaishnava とのアソシエーションによって、ハートが柔らかくなると。And then the chanting becomes easier and more sweet. チャンティングがもっと簡単になって、もっと味わい深いものになります。And easier to concentrate. で、集中も簡単になります。Because it becomes like flowing river and you feel emotionally connected to the holy name. で、flowing like a river。その川の流れ、川がこう溢れ流れていくように、感情と結びつくので、集中が簡単になります。So we need the discipline, but we also need to have a heart in right place. I have to stop right now. Yeah. Then, Thank you. then we need discipline. We need discipline, but we also need the heart to be in the right place. We need. で、その忠実であると、同時に、正しい、ところにハートを置く必要があります。Thank you very much for the opportunity. Thank you, Vinitai, for a great, nice question. And we have to stop right now because it's completely late. I'm sorry. 遅くなりましたので、これで終わりにしたいと思います。素晴らしい質問ありがとうございました。Maruji, thank you. Arigatou gozaimasu. Thank you so much for Thank you very translating. much. Hare Krishna. Hare Krishna. Radhika Raman Prabhu ki jai. Mangal Prabhu ki jai. Krishna Chandra Prabhu ki jai. Nitai Prabhu ki jai. Anybody knows how to stop this? 明日はクリシュナチャンドラプラブのクラスになります。よろしくお願いします。